Ndiyaxolisa phela namhlanje. Sanika inkabi. Phela namhlanje hayi inkabi yam, hayi hayi inkabi yam, hayi inkabi yam, hayi inkabi yam, hayi inkabi yam, hayi inkabi yam. Eyi anisiboni, anisiboni, anisiboni. Sigqoka ama-omega, sigqoka ama-omega, sigqoka ama-omega. Inkabi yam, inkabi yam, inkabi yam. Sigqoka ama-omega. Phela ngithandi inkabi yam bengasiboni mani. Sigqoka ama-omega, Anisiboni. Sigqoka ama-omega. Hawu, madumane. Hayi inkabi yam. Wow. Namhlanje operator mina nawe njengeenkabi. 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 Ugalelo olukhulu. Ugalelo olukhulu sawona la mafakhaya. Yazi bathini nkabi yami siqopha umlando. Uqopha umlando nkabi yami. Hawu nkabi yami awusilawo. Awusenzulwini manje. Siqopha umlando nkabi yami. Inkabi thina ezi. Sawubona. Hayi yeka nobhonzi bami, yeka nobhonzi bami. Yabona ndokhela ke. Asinoveza inyawo inkabi. Okay, can I please get a Besafisa ukukhuluma mayelana nento eyenzekile izolo. Nkabi yami. Angazi ukuthi kwenzekeni. Nkabi yami. Hayi angazi ukuthi kwenzekeni. Hawu nkabi yami. Khawuzo explain vele bakwenzekeni izolo. We need someone. We need someone. Khona izolo come and explain to the chat bakwenzekeni ntoni izolo. Babe kusenzeka ntoni? Chat. Wezizo, zizo hlala zwe. Na. Yenzekileyo manje. La izolo, la izolo. Na nje for i-chat. Khawuzo explain bakwenzekeni ntoni izolo. We. Vele kwacima i-stream izolo. Mna I was like andiyazi kwenzeke ntoni. Bani? Okay. Walutha ukhabe iglak. Saphila kanjani? Into yethu norabeleng. But bathi ndiyini bengikhona pha bendilapha. Ngibonisa upload very Hawu fast. siyaxolisa, hawu siyaxolisa. Sawubona lapha emakhaya abantwana sekhaya. Siyabulisa lapho. Hayi mina ndivile kahle namhlanje nje. Inkabi. Njengoba singapho ndiza ngapho. Oh. Oh bengihleli kanje manje izolo man. Kanje. Sile kanje nkabi yami. You don't care. Nah, I care but Nayi intombi enkulu. Umzulu nawu KZN. Hayi mjebeni. Tell me something in chat. Tell me something Shout out, shit man. to Safi_Lamani. Ngibanza post. Yona ke ngisap. No mna I'ma be honest. Lusekiwa has gifted 1 subs to viewers. Lusekiwe. What the fuck? I know why. I know why. Izolo ne? Yeah. Izolo mna ndindahamba. Yo andiyazi ndiyangcola eziveki. Izolo mna ndindahamba. Nje mina thatha i-rest. Yeah. Bona. I-rest nje young rest. Wathini emva koko? Xa ndibuye cimile i-stream. Yalotsha bra begqitha dog. Hey And hayi. abantu boy. bayanduka bathuka mna abantu bayakuse why kuvele kwacinga i-stream. I don't know who did what or when. Njani? How. That's what I've been trying to explain. Kwenzeke ntoni mfethu? No alotha shem begqitha ne. Qha wakhaba iplug. Sacima njalo istream. Siyaxolisa abantwana basekhaya. Sesila manje. Sesila manje. Sesenzulwini manje. Hawu sesila manje. Yabo ndike ndo ndindahamba ndayaphi and also Uyephi nyhani? Kanti ngikuzeni uyephi nyhani? Nah, bendothatha i-nap because I was tired. Udiniwe indlela. Hayi indlela. Since when has he taken a nap midstream? Hayi bo, I have. Midstream. I've always. I've Always. Sabali Sambo has gifted a sub to Asujanisal. W sub. Boy, sub ezingapha. But yeah, mfethu yabo ndida. Sabali Sambo has gifted 1 sub What? to viewers. Ayiqheli usapho. Ayisacekwa nokucekwa kulo. Bonesiwe. Ayiqheli. Bonesiwe. Yeah, but yabo namhlanje we have different guests. It's brand new from the store. But siphathelwe i-gift enye i-gift yethu, so uzosixelela uba siphathelwe ntoni. In the chat. In the chat. In the chat. Yes, yes. In the chat. Cousin ngentetho yam sithanda samtanga ngifuna uyibona. That is in the chat. Funeka into ezifast. Yeah. Sengaqotha. Sean, akakuthandi no slow. Namhlanje. Ndisenevula mna sithandwa sam. Kumkeni endlini ke lona. Ke wala ngu-Alive ndiyindlondlo. Funeka ndifike nyani kuqala kuba kufike indlondlo ngoku. Noba iyephu yephu. Ingabi manzi. Ah, sithandwa sam. Naku umngena ndlini. Ndifuna lale sithandwa sam. Bese uyazalwa my angel. Eish, izolo kanjani? Eish. Sona qome ube ngazange izolo. EDubai ke izolo. Oh bethu. Ndiqhumanise lo mba. Njengazange izolo penye. Da, sala eDubai why? Yeah. Semkelo, Dodlo. sicebile apha. Nkosi mali. Yandiyegep. Ya ndiyabulela mandlondlo. Apha ebomini bam zange ndayisela neJameson. Undiphuculile. Ngamazwi nje amafitshane, undiphuculile. Camakho. Hayi siyabulela. Ukoleka. Dlondlo. Ungadinwa. Ungadinwa. Kuthiwa uvuse 1, uvuse 2, sogqiba uvuse idash. Ndanizintroduce guys. Qala ngaphi mhlawumbe? Yabo mna ndithanda izitori zabayi-two, khani ukuba kwenzeke ntoni. Kanixela kwenzeke ntoni. Vakale bakithi. Awu. Eke. Eke. Awu. Nanku Tupac. Ah, ngizokushaya. Hawu ngiyaxolisa wema. Angidlali nengane, angidlali nengane, Oh, angidlali ungumZulu nengane. impela. Hawu nje impela. Noluthando Mgolomba. Yeah. Wase KZN kodwa uma wakhe wase Eastern Cape. Oh, So bethu. ndingu half Xhosa half Zulu kind of Oh. shit. Ikhona leyo nto vele. Ikhona we oh. Eh yazi bathini kumina bathi mina ngoba ngakhulela eKZN shuthi umZulu straight. Umzulu. Xhosa. Bathi uma Ubaba? uMxhosa. Ubaba umZulu. Oh, umZulu. Uzonda unondaba uGagashi. Uzonda. Wena ungumZulu nawe. No, Limpondo mna. Waselibode. Wow. Yes. Yes, Ama-cousins, ama-cousins. Mama case. Can you explain then ba how did you guys end up here? Oh, cela uyichaza mina, cela uyichaza. Ungachazi location. Oh, okay, khululeka, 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 khululeka. Oh! Akayichaze oh. Okay. Oh, see? Okay, chaza, chaza. Ndifollowisha inkosi yamaNdebele, right? So bendibona i-stories zakhe on Instagram. Yeah. And like, ndithi, I know this place was. Yeah. So silapha kule complex that is opposite to there. Hey. Yeah. W in the chat. W in the chat. Siwokhile. Indimani. Ukugibela itekisi, nothing, siwokhile, shemnila. Omeza soloko uba nengxaki. Yabona ke nomeza. Siyabonga. Andiyazi mzalwane. Andiyazi. Nehistory nomeza. Nehistory nomeza. Ayo omeza baqala ba. W W Meza in the chat. Abi grand le quality nje. Bavele bathi ekuse bahlala opposite bafuna ulenda. Balenda Hawu kanjani? kwaze kwatshisa la. Abanye abaziyo. Yo Chomi lo ufikayo lo iza ungabe usachopha, ungabe usachopha, ungabe usachopha Chomi. Ungabe usachopha. Iza woza la. Phela mina ngiyamazi lo sisi. Mazela kuphi? Mazela. Mazela. Thokoza. Ndizintroduce ndithini? Awubulisa i-chat. Ngubani? Hey guys. Thela phezulu. Oh guys. Hayibo. Molweni. Loo nto angeke kanye le fanele ndizintroduce ngayo. Igama lam Ngubani? nguNkungu. Hlala. Wazibani apha? Oh, okay. Ndinguchulu mna. I'm from Jeffreys Bay. Ndazi uguy, not really, but nje otherwise ndilapha nje. Hey. Otherwise ndilapha nje ndi-invayithwe nguDre. Manike. This is the building. Ah, great. Tapo bra. Akafiwa. Chomi. Iza Chomi. Igama. Jigi jigi. Otherwise uchomi yethu le ushone lo. Chomi yethu le ushone is looking for love. Abo ndiyadlala. I-relationship lezitestiwe phela. Bazi bephi. Bayithini into? Iza Chomi. Otherwise. Njengoba mvana qala. Uyajola kumnje. And umntu wakhe Umuntu wakhe. Yima umntu wakhe ngubani? Ingxaki uba uyanditshela kuyabhala. Bayantshela. Hayibo. No, but it's fine, because I'm one, I mean, Nah, she's supposed to know, dog. Everyone's supposed to know tshela yakho. And then Ambani. Cima stream. Yeah, otherwise umbani wena sisi wami? Yep. Nakumbala kabambeki. Phi apha emonti? Umdantsana. Why ushaye vele amatshela asemonti zange ashaye. Hayi ke. Mna ndikhulele eBhayi. Khulele eBhayi. Phi eBhayi? Elikhulu lizaza. Indlondlo iyakhala ijawu. Elikhulu lizaza. Elikhulu lizaza. Ukhulele eBhayi? Elikhulu lizaza. Ah wena. Khulula Khulula. Ah, wembali. Ah, uya. Ushoni uyajola noba ungamhleka kanjani. Noba ungamhleka kalala, ushoni. Ushoni yena. Ingawe le nto le. Njani? Because uyenza ngathi ingaba ingawe. Ngathi quality ke uthi ngitshela. Eh? Asikwazi. Asikwazi. Nguwe ya, nguwe. And sicela ukuba why une beef no bitches? Uba Thixo Bona beef ndagqibela nam? sathwasa ugoqo. Yho, Bona beef nam? Uthele phezulu. Uyabuza. Uligqirha. Uyabuza usapho. Ligqirha intombi. Emabhuti. Molweni bethunane. Yho, hayi mos. Gama. Xoxa ithetha ngacamabhusha. Anyways, ndinguMalikhanye. Ndihlala eKapa ekhaya ndithi Makhaza. But okwangoku ndisuka ekhaya eBidemazi Qonce. Oh. Apha kwistrimu ndibizwe ngulo uBitches. Ndiyamazi uBitches. Thokoza. Ndibizwe nguye. Qha ngoku izolo yazi iwe eyenzekileyo. Eh. Iwe yenzekile. Ngoholo waseculture kuwe. Iwe eyenzekileyo. I got sick, then ndamxelela uthi uve ndisithi I'm on my way, akabe sayifunda late hospital. Waqonda uzigula. On my way to hospital. Yes. So ndadischargewa izolo. Umjita ke ndimbamba namhlanje bayikuse grand yabo. So ndizoza. Uke wandibuza uba ndibwahleka. Hayi bo bitches. Ndincedwe? Hayi bo. Ubugula into. Bendine-ulcer guys, ndiqale i-ulcer. Ntoni else ngicela isearch. Ngathi into eserious. Ngathi serious. Nawe ke ukhayibhekile. Ibhalwa njani ulcer kana ulcer? Dom man. Dom man. You, ngathi U. Oh, ngicela ibhalwe kwakho. Ibhalwa kwakho. Ibhalwa kwakho. Hayi Hayi ngenzani? Thathela mpu. Wenzani? Intombi ayiyazi internet. No, ndiyanqanqaza. Amani intombi iyazeka mani intombi. Yakheka, Iyazeka intombi. Khawusearch vele i-ulcer. Ey, Bhala ULCER. ngiyacela Bese khawubhala. ngwabo. Ndiyanqanqazela nawe. Uvukela imthongo. I'm literally shaking. Kama. Hambulele akho bhotile imthongo. Abendlala manje. Right. Ngabe ndlala manje u-ulcer ubhalwa kanje hayibo come on. Uyaxoka uve ngoku. Uve ngoku. Oh, this way. Ilapho. Hayi. Uthi lezwe apha Hayi manini. siyabakhathalela abantu yabo. Akho mntu kazochaya. I'm literally shaking. Oh my god. Yini Brazil ijongile le? Yini ntombazana? Yeah, very safe. Ivape yakhe. Ivape yakhe. Okay. Edabeni. Okay, benzafunda i-ulcer yini? Open sore that forms when stomach acids. Okay. Eish, okay. Duma ndini. So ke wena ndancedwa ngukhazini wam uAlive. Yeah. Ndondo. Yes. So, that is why ndiphele sengilapha. Otherwise, if it wasn't for him, ndingekho lapha. But then ubufuna uba lapha. Ewe, uyabona ezam. Badly. Tshi. Anyways, guys. Okay, ngicela sibe ne-session yabo. Like usixele indaba zethu one by one so. Okay, 1.5. Hamba, nabantu abadala. Bakho amalapha. Malkhaya. Ah, not early. Uthathe phi? Oh, Ima, okay. Ima. Yima. Akaloku ndingumntu. Okay. Okay guys. Into ikanje. Igama lasekhaya lokupheka ngolengomso. Cama. Yatshintsha exesheni kwathiwa nemali khaya. Cama. But ke ngoku ngenxa yeengxwabangxwaba zendlela ukubone eli lithi lengomso andalithanda Cama. because Cama. of quality yayo. Cama. So I Yima igama lakho awuthongi, uthe mthiwe igama lakho awuthongi. Kaloku ndalithi ndandixelele igqirha, igqirha landinika Lijike ligqirha man. Babelani brother, babelani brother. Yabo. So ke ngoku into eyenzekayo igama lam ndalithonga ndalibalisela umama. Then ke ngoku for laa nto uba xa ndinxityiswa abantu basekhaya nelali zibayazi waxela ke ngoku uba ndineli gama lithile. So ke ngoku from ngalaa mini ndizanxiba ngayo intsimbi ligama endizawubizwa ngalo. So sonxiba intsimbi. Yagcoka igqirha. Tshomi yam, ndine-7 years ndithwasa, ndine-4 years ndinetshomi. Ziyo zintoni ezi? Sifike njani etopini? Ya, yima. Isasokwenza njani lo? Simhlobo. Sebenzisa unositholane ekhaya kancinci. Igqirha lakho nguba? Gqirha lam ngumamtolo. Elakhe igqirha lakhe yena nguba? Gqirha lakhe nguwe. Ah man, hayi itopiki njani? Ah, guys, masingabi serious. Hayi, yona vusela. Camakho, ha Franz. But sendiyacela man yabo. Like konke besides udlala ke ngoku. Yeah. Like ulife wami umile. Bona. I feel like khona iway esenzekayo. It's just that bone andazi uba ndinga-approacha bani yabo. So nje khawuthi gqabathi gqaba mhlawumbi ngayintoni bona. Client. Iindaba ezilandelayo nizazifumana ngentsimbi yesi-12. Uthe usebenza ebusuku. Uthe usebenza ebusuku, ligqirha linjani? Hayi, hayi. Dlodlo. Jay. Why kuguqiswa abantu? Why kuguqiswa abantu? Akhona red carpet apha. Ndlolo, buyothini uthi bani? Uba kaloku sekhaya napha nje. Uyosikakatha sonke pha endlini. Uthwasise mna. Hayi. Uthwasise mna lo mntu. Ah, kuthi kalula namhlanje. Kuthi kalula namhlanje. Uthwasise mna lo mntu. Yima, okay. Yima. Yima, mamela bayinyani, mamela nje. Ubani isiduko sakhe? Andiyazi itopiki. Cheers. Uthwasiswe ngubani yena? Ngumamtolo. Mamtolo uthwasiswe ngubani yena? UDlamini. UDlamini uthwasiswe ngubani Hayi, yena? Mas. Hayi ke, Hayi, Mas. makadliwe. Hayi, Mas. Makadliwe kaloku. Mas. Makadliwe Itopiki kaloku. njani? Andizumazi. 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 Ayingxaki yakhe le. Ndimazelaphi? Kaloku umuntu fanele umazi kaloku umntu wekuse uthwasiswe njani intwaso. Intwaso njani intwaso? Why niguqisa abantu manje? Ndi-confused man namhlanje. Sivumisa apha. Nikeni isikifu namanzi. Ndase, ndase. Andiyazi uba ntoni. Shout out for coming. Shout out. Ndase. Friends, otherwise. Ubani ndizinzile. Andikho Why ndizinzile. yini loo nto? Like kwenzeka ntoni? Kaxele ngawo. Kumele ke ndikuxelele ngam. Because nyhani ndiyarhalela ukwazi nyhani. Xa ndifike endaweni, noba siba yi-20 apha, uzaqala ujonge mna. Andiba ne? Aura, aura. Yho, zingayi-aura leya. Noba sifike sibe yi-50 apha, uzophuma nam. Ndiyindlondlo ngezenzo zam. February kulo nyaka ndifumene umsebenzi. Ndingene ereyidweni. Phaa ngoMatshi. Usereyidweni? Ndase. Ndingumthandazo omdala, umthandazo omdala. Hayi man, hayi. Atsho, atsho. Jonge indaba. Hayi don't. Kwase kunjalo phaa ngoMatshi. Ndakhompyutela iprovince ndawina. Cama. Wenza ntoni xa ulaa nto? Acting my time. Uya-acting, Eastern Cape Got bro. Talent ndanyuka ndaya eRhawutini ke. Foreign nationals, ah, provincials eGqeberha. Ndanyuka ndaya eRhawutini. Next thing ngoJune ndiya eSpain. Hayi. Ndase. Ifowuni yam. Proof. Hayi proof Don. Proof. Proof. Khanike ifowuni yam. Undlondlo khanye une one. Yabo ngole nithetha isathetha imthetha umona ngoyothina eSpain. Hayi. Hayi. Sendiyeyitha ngoku. Hayi ngona uthethayo. Hayi akhethe ngoku. Ndanyisa. Ndinomona. Ndanyisa. Ndim lo. No. Ah, sabona uSpain na. Ndim lo. Committed nations eGqeberha. Unxibe njani unxibe kanje? Ndikanye ndiya-acta kaloku ntoni na? Yini la. Mna ndiyakuthanda mandlondlo man. So, akho mntu ungandithandiyo, ubungenatsho. Wena Ndlondlo, I feel like I'm in love. Love this character. Kukho i-decline yabantu abakhulu abafuna ukhipha. Hello. Ah, ayifani. Buda yam, xolo, buda yam, uqhawula, buda yam. Ndisetsho ba Alive ndamasi. Alive. Isituko sakho fana. Unyawo uze nongiphahle ndokundayi. Hayi ndamasi. Ndase. Fakwenza ndifake kanti ibeke boyeni. Ndase. Hey, hayi namhlanje kwenzeka ntoni namhlanje? Kwenzeka ntoni namhlanje mani? Hayi bosi isiduko se nami ndingifakwa lo. Hey. Hey, uvuka amadlozi namhlanje. Nizawuxhela. Yephi video? Nantsi iphinde phaa ndlakadlaka nathanda sam. Utheni udlakadlaka qala. Hayi ndiya-acta mos ufuna ndithini? Oh, actor okay, man, cela simameleni ba uthini. Yima. Cela ukubukela mna. Wo. Yo abuthi uqhuqe nawe uhleli kanjani? Cela ubone uwenjani ya bukela Kale. Xayisiwa. Hayi nawe kodwa. Uchizile ngoku. Jo xayisiwa. Eyondlalo kini. Hayi mandlondlo man. Ngabuye uvangike ikalelo. Hayi mandlondlo man. Ah kodwa ihlengisi. Ihlekani. Ihleka ntoni? Yasekhaya, yasekhaya. Sibambe kuyalila. Yasekhaya kaloku. Sibambe. Okay. Ikhalelani ndlondlo. Ikhalelani ndlondlo. Hayi ekuthi akathandi ndlondlo. Akathandi ngoku. Akathethi, akathethi, Akathethi. Hayibo, hayibo. Igoat le, igoat le, igoat le. Hey. Macacisa ntoni kwenzeni? Ube sekathini. Okay, akacacisa. Akaqhibi. Ah, Majida. Ah, Sisoka sonumntana esi guys. Sena Isihlobo sam ngiyavuka kowam. Imagine nyani uthi urap velo la. Hayibo, hayibo. Saqala ivesi. Hayi kodwa. Mani, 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 ndlondlo le. Okay guys. Iqale qale le. Umhlekise ngamtsheli. Hayi mandlondlo. Uhlanga lona. Oh uhlekani. Xolo, xolo, okay, xolo. Uhleka ekhobini. Ah, madoda. Mani. Ndlondlo nayo. Iselani ka? Ulakha noshona namhlanje. Hamba ndirhefu le. Ima, ima, mfethu. Okay. Kuthiwa cabanga. Cabakho. Mighty, yeah. Wena ukhalela ntoni man? Ima, wo. Nawe utsho. Yeah, practice station. Ndase. I used to act, bro, like super, like, yeah. Mina liman. Bendikwende Spain esengotshumi. Kaloku iproof ke nomona lo mna. Funa apha. Made it to the national round of the biggest, hottest eKapa. Ufunda phi? Nkosi, ngicela sicacisele uba ebe-actela ithini irole yakho apho like betheni kuze ukhale uphakame like Take us through the process. So the actor as an individual competition. I think it's about 200 rand xa ndicinga ngathi. So Ithina meets GBV pain basically. Okay. So now what I do is I Angiphambanisa mani la. Noah RSA has gifted one Comment sub to that's viewers. funny. Kancane nina comment man. Qhubeka John. I-comment injani? Bathini? Bayafana. Bayafana. Ninganyisi, ninganyisi. So wena ngizayo Joe. Sasekhaya John. Hayi. Le nto ingathi bivine paid. Le nto ingathi bivine paid ne. So ndizifundile izinto, sonke sizibhaqe izinto ku-social media mos. Ndabona izinto ezenzekayo. Ndaqonda uba mntase, bandihamba phaa kule. Andifuni uba serious kakhulu ke because nam ke at some point I experienced GBV ekhaya. So for me what I do is indlela endakhe ndaphila ngayo nam before. So ezinto zibukela apha, qho xa ndi-act, I'm always doing these. Because nam Joe at some point ndakhe ndakule way. Come on, man. Yeah, so Hayi, 5 minutes ntontoni. Uyayi suspension. Not ikona. Not ikona. Not ikona. Utheni namhlanje? Not ikona wena namhlanje. Utheni namhlanje John? Yima cela uqhubekeke, cela uqhubekeke, cela uqhubekeke. Not ikona dog, 5 minutes. So everything I do and everything I write, ibhalwa ngokwam. Whenever I want to go uba ndikhangele i-monologue, ndibhala ngokwam ndedwa. So Joe man, it's what I've been through, it's what people have been through, and what are people going through. Alright. Sorry, Chef. Type shit, type shit. Kukhona ntoni? So GBV kaloku. Hayi Joe man. Ah man Joe, siba serious take. Okay, mase cela Yeah, I believe you are Spain. Cela udlale kokugqibela. Bingandiyaxoka. Ngabe ndidlala manje. Uzandibhaqa next time bar, public social, kuthiwa uye Spain. No, Zondo, no manivela. Ezenza nto? Manivela ne. High school. Ah, university. Hayibo. Yabo, uyivile into ndithi thula thula nkulu. So nami man. I'm a short. No. Okay, you also into radio. That's ewe. Okay. Cela scenario ngoku. Ah boy, wenjani le? Bukela le radio sana samnanzi yasiphosa. Asondiphosa. No, Ndlondlo ndiyakwazi man. Nami ngiqhelile. Ndiyala video nami. Kabuyele ke buye sana samnanzi. Ndiyakwazi. Kodwa man bakhula early man fast. 22 minutes after 10 o'clock and that was uBig Zulu featuring uZakwe. Bese ke mina ke ngicela ukuphumelela lapho. Subs to me. Awuphilanga Qhubeka man. Betha lekusona bani. Sana samnanzi. Qhubeka indlondlo wena mama John. Ke kuMdantsane FM 89.5. Hleli ke no-Alive kaNdamase and before that ke kuSluja esithi ke ke Ndize featuring u-Altronic and before Sluja we had Good Flavor no Master KG Mphulaphula sekhaya wam, this beautiful beautiful music show where we bring you the top 20. Ndiyamazi uNdlondlo man, khumbula le video. Yeah, sonke sama. Ubuyele kubuyele kule Nasoze. Hayi John siyakwazi. It's just that bengakliki kumba ndikwazi lapha. Akho mntu kanaziyo my angel Paul. Ndiyakwazi. Can I get the autograph? Maybe video waqala TikTok. Maybe video. Ekhaya. Thithele phezulu yabo. Wahle ngathi izolo tshwala le nto. Isocela. Yeah, John. Hayi. Hayi bo. Yeah, John. Why the question? Qala uphike umuntu wakhe. Yes or no? No. Why? Why am I injured? No nje ndiyabuza like why ungajoki kwenza nto? Andifuni. Eh? Andifuni nje. Abafana ba wrong. Ba wrong abafana. Kakhulu. Khandithathe le call. Khawubutsho ubunguba. Ya, chomi yam. Eh? Indiphile. Thithela phezulu, indiphile wapi? Indiphile. Indiphile wapi? Owasemdantsane. Phi pha insane? Batheni? Hotel. Hlala pha ka-6 ngasemall. Yabo pha ngasemall. Ya, ngapha ke, ngapha. Fike njani lapha ku-stream? Ushu hayibo. Ndifike njani? Angiva mina bakushushu. Yo, awupitshisi. Awupitshisi. Hayi, awupitshisi. Legend. Okay, chubani. Umazela kitchen. Every day now sike wambi. Okay baby, chani. Hayi ke. Uthi usisi ungubani? Indi. Why uphika indoda yakho? Eyiphi indoda? Ubhitsha izintoni ko? Unendoda lapho. Ayisana ubhichiza iCOVID. Hayi, umazi njani ubhichiza? How would you describe ubhichiza ebantwini abangamaziyo? Bitches, hayi mna ndidibana naye apha esithubeni. Anoni, hlale Kapa. Uhlala Kapa wena? Uye Kapa? Abantu abasegedini yaba bangaphi? Bo, Nangu uyamungena nje. jongani chat. 2000. Ishoda engaka. Yo, Abo bangenabo basondele nazo. eh, zathi, eh, namhlanje. Babe, babe. Ungu-J babe? Yeah. Oh, it's J Mlambo on the chat. J Mlambo in the chat. J in the chat. J Mlambo in the chat. Intombi. Iyathanda uJentsini abemonti man. Iyathanda nyhani. Iyathanda uJentsini ethini. Okay, ngahlala phansi sizi ube sokukhuluma. Ungubani? Usuka phi? Yintoni ephetheyo? Uyiphathele bani? Uphathele bani? And why ufuna phalale lo mntu umphathele? Jesu Kristu. Uthethele phezulu ungoyiki. Hayi mama. Mna ndingenam le. Zinjani mhlawumbe? Oh sana. Hayi jonga twinning. Okay, asikho lapho. Yaba le, happy birthday my F. So happy birthday yam le. Happy birthday yakho sana le. Welcome to East London. Apha bendimhagile indlondlo. Apha bendihagile indlondlo. Amhagi sibone. Again. Sana ye-hug. Kasi. Khule. Emdala. Intombi yeyaphi yona intombi? Man? Yasagomba guys, asisiphunzani slash. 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 Yho, sifunzani. Ndiyakwazi sifunzani. Benihamba noyi-two? Niyajola mos? Hayi bo. Ah, Ithi lo, hayi, Jay Kathana. Hayi bo. Makazi Jay, makazi Jay. Umshinto grand. Ah kakhulu. Phole. Xa unohetho then abe khona shoulder to ntoni. Hayi bo, tshomi yam lena as a friend. Ngiyayisho. Abantu grand. Tshomi yam lena. Itshomi. Okay, you Khawuhlala might. apha ve Jay sibone. I have so many questions, man. Jay the chat. Jay the chat! Chill, man. Itheni shayi? Itheni shayi, yani shayi, yani. Amajana asemona shayi. Guys. Hayi bo get jiggy bro. Get jiggy, bro. Jiggy bro. Inanjalanje, ta. Ikhamera le be like akho way. Bathi live Facebook. Ibe live Facebook. Kuyendlela yam. Ngiyaposta qa. Kanjani tama? Kanjani? Eh ulate, kuninzi kuyazi. Esekwenza ntoni ke Uber zalapha Joe? Sipana kuze. La ringasela. Yabo apha bawutha bawutha lawe. Angwalapha ish. Bolawe. Vala 2 1 lekhini. Abusive, lasisi, benza lokho. Hayi bo. Bathi nasheza. Grand grand. Bakungcolisa losisi manje bathukela phezulu. Hayi bo. Yeah, but shout out to Jay man for pulling through dog. Akusicela unazi nani girls there. Girls. Benenza yethu ne? Khanjonge ii-games kalantuka ke. I-icebreaker. Icebreaker. Lapho yam. Masiqale ngale check. Okay. Yabo ezijiki yes. Ibhetere. Bethi imigaqo. Yeah. Okay guys ne. Ndawucela le one ne. Girls. Tony. Ngase yabona ngoku sewudlala igame ne. Yabo ifocus ngasibe lapha. But ingafocus apha kakhulu sibe happy ne. Ngifuna unqanda ezancoko like yabo isecangweni yabo because ziyaphazamisa nakwi-chat yabo. So ifocus ethi lapha but into kasifocusile sisonwabile bra zami yabo. Ya ndiyacela ifo It is true. Sizame nje uzibeka ubomi ngoba masingathi ku-Big Brother ubomi sibone xa sitheme istream yabo. Please guys. Okay. Nathi igame yokuqala ndiqala ngawe bendakuncanya mfethu. Let's get G. Ndayincanya mani it's J wabantwana. J wabantwana. Okay, choose a number between 1 and 13. Ayiyo, ayiyo le, but nayo isusa. Choose a number between 1 and 13. 1. Shout out my nigga J. Usho. You go. Iyozisola le ndoda. Who in this room would you mostly hey Most likely kiss if you had to? Susa. Yeah. Susa faka, susa faka. Nah man, tsho mam le. Yabona ife. Fethu, yabona ke. Ah, che. Phatha mnqe wam, phatha mnqe wam. Hey. Jay, Jay, awuzibeka tshomi yam ngaphandle kwakhe khetha omnye umntu. Chuza apha ekhawutshini. Thokoza gogo. Yo, hayi. Thokoza gogo. Mkeleza. Uhlabile, uhlabile. Ulazimanga, ulazimanga, ulazimanga. Hey. Ulazimanga. Hey. Iselonyana uyibize bhekileni. Thokoza Jay. Mandicacaleke apho ndihamba khona. Mandithandeke lapho ndihamba khona. Yini mandibonakale mina ndedwa. Mandicaceleke mina ndedwa. Ah. Hey. Ah. Unazimanga. Okay, sikuwe ngo choose a number between 1 and 13. Sikuwe lo gogo. But 1 sekhethiwe. 5. 5 ne. Shut up my nigga. Lo mntana umbize. Yo, abo. What's your biggest weakness when someone flirts with you? Susa faka. Weakness njani? Na iquestion enjani? Like, Usekiwe. Mamela, mamela, yenze ngoba. Inokwenza umvumo. Oh, okay, yenza sense. Wena ubasela ntoni bhosa yam? Naturally. Besides into physical. Yho. Bayithatha ixesha kangakanani ukuza kum. Into endibaselayo leyo. Udopha mshito. Hayi, Tom. So ubuza ba uwenini. Thatha ixesha kangakanani? Ah, this guy. How soon uyoza kwam? Apha encokweni yethu within a week. Eh. Ayikho physical ke loo nto. Do you guys agree with him? Kube nguye siyavuma. It's bitches. Hayi, mama, get away with your. Uthi, like if you guys meet maybe on a Monday, uzothatha how long uza kuye? Abanye batshela wena 90 day rule, abanye ntoni. Yabo, la 90 day rule late abandiphume kanje. Tomorrow. Oh! Ifana leyo yoseva imali. Ifana leyo yoseva imali kodwa uzoyitya. Like kuyafanele athi idabu ntshomi so that izoyazi uba Come and show me. Ndiyathanda utopiki. Man, so uthi wena tshomi kubalulekile uva isiziba ngodondolo ngemini yokuqala. Oh, yima. If I'm getting this right, ne? Amacheri athi ngoku ukuze ahlale kwi-relationship no longer about love nentoni. Funa uperforma kanjani? She's saying that uba Ukhwela njani? alojonga awukwazi uba committed ekalali naye. That's what he's saying. He's saying. It's about sex. So it's about sex. So it's about sex. Yima. So it's about sex. Yes. It's not about sex, but it's also wanting to know ukuthi yini engizifaka kuyo. Ma. Is it Ma. Oh, Iman, guys. So need to Show me. Mama. John. Bathethe into eyi-one, it's chaos. So mama uthi ne, ukhwela kubalulekile kuqala. But mamela, so this is not long about love, it's about sex. Is that what you're saying? But guys, mamelana. Guys, you know that sex. Hey, Sean. Khaninike noJoyi short, hayibo. Teachable, dog. Umntwana lam kaloku eli. So why ke ngoku ungakwazi ulinda? Hayibo ingqina lam ye mandifele. Funa ikapu ingqina lam elitsha. Because you know when you teach a man, like, Imdaka le for ingqina lam. Yabo. Inangqala lam So when I elejabule. say, I baby ngicela ungenze kanje, wena usuzofila some type of way ukuthi, oh, sure ukuthi khona umuntu okwenza kanje. On the box. Thank you. Ubani ongazange, let's be honest, ubani ongazange waheva nomntu on a first date? Ndim. Ah, kuyaxokwa mani apha mani. Ah, kuyaxokwa apha mani. Zaphikisa thini? Zaphikisa thini? Let her cook, let her cook. Iyathetha When I'm intoni? saying date, yabona, besithetha sincokola, yabo. So ke ngoku siyadibana ke ngoku, mhlawumbi sathi sithethe for like a good 3 weeks, yabo. Siyadibana ke ngoku, sathi uba oko sithetha si-sexual over the phone. Inyanga yonke. No, like for 3 weeks. Inyanga. For 3 weeks. 3 weeks inyanga. Okay, si-decide ke ngokuba masidibane. Okay, sizawudibana mhlawumbi izoba Ima, ima, nidibana phi? Izawuba i-date kaloku. Sizawudibana, okay. Ndiyandisap. Sean_Fusa has gifted a sub to Mandy_Bekisa. Shout out, shout out. Go. Another one. Sean_Fusa has gifted one subs to viewers. Mfethu ne, izoba i-date mhlawumbi sawukhuphana siye kuloo ndawo. Akona, let's be honest before niqhawe. Guys, let's be honest. Anisawasa amacheri kwi-date. Yeah. Awusawasi. It depends. Awusawasi. Okay, besides Sean, dog. Besides Sean. Thank you. It depends. It depends. I'm not saying I'm going to What I mean is, Amaka-elaborate. Masingathethi insongo. Ukuthi not onke amacheri enza i-date. Ah! Yeah! That's true. Noba ndibaleka ndithini, but not Hayi mani. Hayi, ndiyayiphikisa leyo. Ndiphikisa only because ne. Xa ufuna icheri, suba ufuna uyithanda ne. Basically. So you wouldn't say uba akayi-deserve i-date kodwa uyamthanda. I mean, umuntu omthandayo like deserves everything. Okay, let me put it this way. Uthi wena xa ufuna icheri. Batshaza woke man. Lonto. A number between 1 and 13, but 1 or 5, sebethathe 3 or 5. 7. 7. Tablo Ndlondlo in the chair. Yeah. Go. Call your ex and tell them you miss them. From there. Sorry Ndlondlo, sorry Ndlondlo. Sondela Ndlondlo emayikhini kaloku. Hello. How are you? Ndiyaphila, ndiyakhumbula athi. Uthanda no-Alive Ndamase. Uthanda no-Alive. Athi masicime ifowuni kaloku sisathetha nje, hayibo. Wandishiya basifote isamba soyi-2, ogqiba wena athi wandishiya. Undithembise uba uzasibhukhishela soyi-2, athi gqiba wandishiya. Athi ibuhlungu into eyenza kum, ekugqibeleni laa mntu ngumntana womntu. Ekhaya ndiyathandwa athi, and athi ndikufanele ukuba ndiyakukhumbula ngoku. Ndiyakukhumbula mna athi. Athi ungayicimi le fowuni because ndiya-understand uba nomntu wakho, andimandi athi. So athi sohleka because ndi-serious uba ndiyakukhumbula because apha sasisekoneni soyi-2 sifote isihamba zethu singabantu abajolayo. What athi bana sizandise kwi-date. Iphi athi loo date ngoku, athi kuni ndocinga qha ndifuna ukufowunela because bendiyazi uba athi ngelaa xesha ububhizi. And ndihle nekhazini yam ngoku apha and ndiyethi bana mandikufowunele athi kubuhlungu because ndiyakukhumbula mna athi. Yeah? Ndikufowunele kusasa? Awuzundifowunela athi bonisa athi before udrobele khona ndifuna uyazi uba mna ndiyakuthanda athi, and athi mna ndiyakukhumbula no matter what happens athi bubomi obu athi ekugqibeleni mna ndiyakukhumbula athi. Stop the bus. Is that attitude? Huh? Hayi. Unechere lapho athi. Unechere lapho. Yes, man. Unechere lapho athi. This is life. Unechere. Yeah. Ah, guys, hayibo. Asivaleni, wash kind of man, wash kind of man, makungene mina kumzulu manje. Hayi, izongena. Wash kind of man. Ayixolele Monty. Okay, Ndondlo. Usawugqibela uvenda ngale way sidlule kuwe. But xolisa kwitshere yakhe lapho yenzele ba. Njengoba mhlawumbi ibukele sithando sam, uba ungumntu ka-athi andifuni umntu wakhe nam athi ndiyamfuna ekugqibeleni. And nam athi ndizamfumana noba kunini na. Hayi, mayihle Ndondlo. Hayi, W Ndondlo in the chat. W Ndondlo in the chat. What the fuck? Choose a number between 1 to 13, but do 1 or 5 or 7, but choose it. 1 to 13, 13, 13. 13. 13. Funa 13. Yes, 13. 13. 13. 13. 13. 13. 13, 13, our man. What's something you enjoyed that will shock people? And question ibhalwe ndim, ndibelifaka in brackets ne. I-sexual lokho ekugqibeleni. Ewe, ndicela ndibelifaka apha ekugqibeleni. Oh, hayi kutsho kunje. Biting my ribs. Bite my ribs. Like ribs. Bite my ribs. Yeah. Like bite my ribs. Bite my ribs from here to here. Bite, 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 bite. One time. One bumble clot. Bumble clot. Bite, bite, bite. Bhoza le. Hayi bhoza le. Ora le kaka. Kuba sexual. Yayibona indlela engene ngayo. Yayibona indlela engene ngayo. Kezapha, kezapha, kezapha. Yo. Kezapha. Hayi le ora. Kezapha. Hi all. Camera bro. Yeah. No, hi all. Hi all. Yeah, goodbye. Short part. Short part. Bani kabala yima kuqala yima ngubani sibize. Okay, sure. Hlala. Awusatekinga xa 1 minute away. Ngiyajola. Hayibo, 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 hayibo. Yima sokungxamela. Intsha ke le way. Okay, ubani? Suke Kapa. Ahleli bra. Okay. Veza apha Sikubize igama. bani? Brand new. Ahleli bra. Igama lam ni-Id. Isiduko. Umbanje ugebani Mavuso. Amapha. Unangapha. Hayi it's a good question. Balulekile Siyakuselisa. bra. Siyakuselisa. Okay, so like awunobuza uba ke so Jami. yeah yabo 2021 December. Oh, hayi. Intanga yobhitshi kanje. Ya, uyibona. Intanga yentolo bhitshi. Except i-aura yakho like why hakufika? Yo, hayi aura le. Ba usiko. Like wenza ntoni? Oh. Yamazi Apho, khawuye apho. Khala glass fak, khala glass fak. U-Ahley ngathi funeka sele. UJay wena. Jay, iyahamba ihlelo sakhe. W in the chat. Bambele glass fak. Kayiphakamisa ayiboni kwi-chat. Fika kade apha. Bobona imoto into zam. Seliphe igqibe ngoku ngoku ayiphumi. Kungxaki bra nam dala ubhalusela la. Gqibe. Inuke eKapa le shona injani? Yho. Uphinde. Ora le. Manje uphinde manje. Ah, aphinde, ah, aphinde. Ayincane le. So apha kule room like bani cherry onoyinanisa? Yes. Nakumbuza, nakumbuza. Yes. Yes. Utop, utop. Ah, phola. Apha kule room like bani cherry qonda kubo uyakhala. Sekhona lapha ibhek. Eh, Kuze umuntu nje espacini. Nje. Hayi, hayi, Cherry nje. Unyana wakhe na? Ah bra. Unekwazi kwenzeka loo nto. Ngoba? Ngxaki loo nto. Vele uphuze umuntu ongamazi nomazi. Andibuza. Bani cherry. Oh, and nombuza. Phula phula ngonyameko. Cherry nje jiki. Yo, hayi niyafanelana. Ne-aura lekaka le. Ngibona ungena mina bana fanelana. Wena ndikubone kwa last year uba laa mini izoba le. Nini last year? Eh? Hayi lo mntu uthini ngoku? Oh, hayi, xolo. Okay, besikubani bethu? Andiyazi ukuthi siyadisona find a home. Suka, suka, Jay. Ah, apha kunokuthi. Ah, hlala somewhere ba. Zizi ubuthe ukuchuza ba. uJay ufuna isihlalo sakhe lo. Letha unumber 4. Uchuza ba Number 4. number 4. Yo, hayi, oyini uZizo madoda. Kwato ahleli. Who here do you think will be the most fun to date? Yima xa sifune nabanye bapha. Ba. Bitch. Ay bitch. Mntana ke lo. Hayi sita yethu. Hayibo. DM your famous crush if you don't have one. Let the group choose who you will DM. Naye. Ubani crush yakho? And kuzothetha umntu oyi-one apha uba uthini kuyo. Say less. Yeah, crush yakho. So wathini guys? Crush yakho. Yekile ithini wena? Yeah, khaveza nje ithi. I-right leyo. Hey, can I take you out on a date? I-right. Beshem. But zawasa charity ithini wena? Awucinga amazekisa wena. About date ne or date. Ndiziya ku-date mna. Okay, ukhethe ba 11. Cima njani ifoni yela nto? Akukhakhetho la 11. Point at who you think has the highest body count. Ntoni lo mntu? Hayi lo mntu ublokhwa njani lo mntu? Cofa bakuyi. Hayi nxiza ndisekwindawo endingazaziyo. Cima ifoni yakho. Oh, indaba yethu. Nze yakho mna. I must point at someone who has the highest body count. Susa lo it's full. Izondlo. Oh. Yeah? Abekhonfirme ngokwakhe mos. Andiyathini? Ebebali Ah ah, bekunjalo ngoba bengicela nombala. Oh, okay. Hayi indlebe zami zitsala. So ngundlondlo. Undlondlo is just chilled nje. Okay, so continuation ngicela sizofika yakhaza apha ke sithethe naye. Jikele ngapha becala, jikela Jikela ngapha. qala lakho mkhulu. Jikela ngapha sizwana. Yencane manje thoni. Plan uyayibo iyangena, iyangena. Iyangena. Sonke lesikajikele. Yiza baby yeah. Let me see you 12. The question is personal, like a personal question ayibo. Who do you think when the highest? I think nguwe. Awuzuthatha lapha. Uzohoya boy. Izisho Hlala. Awu, ingane lomkhitha. Waze walomkhitha yo mama. Kusho nithini? Hi baby girl. How are you? Siyaphila nathi. Ungubani igama lakho? Igama lam ndinguNamza. Namza. That's your name. Namza. Bayigama liphelele. Namza. Jay makanike ishort, makanike uJay. Jay? Ah, Jay man. Ah. uJay uyangena ngefuthelo sikaka. So uthi ungubani? Boniphathele gift nyani? Ngithele lo. Ngithele lo. Shut the fuck up. Yeah. Hayibo. Eh? Hayi kuphela ongayenzanga intro yakhe, ayiboni ngenaphi. Ungithele lo. I hope ungithele, let's say maybe Polo GTI. Enkosi ne. Uzonika in private wena. Ayishayi ngayo. Hayibo. Not kanjalo, like off stream maybe. Hey. Kanqhubeka nithethe. Yeah. No, ivakele wrong. Hayi qhubeka nithethe nizoqhubeka. Asikho thina. It's fine. And just like Ndiyafuna unike story. No, it's fine. Ntoni xa? Nika. Nika apha man. Nika. Nika apha. Ntoni xa? Sibuza bayifiki. Ah, mayifiki. Hey. Beke fune apha. Khawuleza nje don't chop. No, is it never? Oh. Come Nick. Nika ukwakho, nika ukwakho. Inkosi. Bayethe. 10 plus. The hottest Kapa. Photo wale pitch. I'm great. Yeah. Photo wale. Sorry for the photographer. Okay. Izalo mane two wenze li chat in 40 na is up so. Let me give you a hug. Aww. Bella, you're so cute. Sena mona. Bella ni screen grab. Yabo lenza ixhoma pha emva kwam xa ndistreama. This is nice, man. Very nice. WQ. Yeah. Kangadlali. Choosing now between 1 and 13. 6 kakho 6 ne? Ubani igama lakho? Oh, ombali boyi-2. Common fraction. What? Who here would you kiss tonight if you were dead? If you were dead, like dead, I dare you. If you are dead. Senzane Monti. Ba Jay. WJ in the chat. We are now playing. We are now playing. Yeah, uspindo no sanunxa. Qala kuwe ndamase ne. Hey. Joe, 0. What? Ngithethe into la kona Joe. What? This? Yeah. Yes, a bit, yes. Yo, yo. Buya. Buyile. Buyi. Buyile Joe. Asiphelanga. Damn. Izuzu. Hey. Zulu. Kani khona. Apha manje nobe simakuhlala kwicala. Zange ngakwicala. Guys, like masasondeli kona great. Baphinde laa nto yayizolo chat. Baphinde laa nto yayizolo chat. So are you doing it? Okay, who plays the shot? I'm the shot. Yeah. Yeah. Kamnike ishot siyadlula siyakomba. Uchuza bani wena ndama? Ndicela usela. Eh kaloku siyadlula kuwe ngochuza bani? Elandelayo. Oh, Gogo. Bani? Gogo. Gogo, sikuwe baby girl. So uyeka mntazi. Yo, ayilula le. Izaba gogo. Sonke. Izaba gogo. Kuza gogo. Ndizokwenza ntoni? Rate the chance, or measure it out of 10. Ngoku 10 out of 10. Why? Because ngenxa yobe wathanda amasiko ezazi uba ungubani uvelaphi, that is why ndimnika 10 out of 10. Nco, akho nco. Then Thokoza gogo. 8 out of 10. Yabo. Ingxaki yakhe. Akagezi umjita. Straightforward. Andreta wrong uyahamba apha. No. 10 out of 10 because xa nditshanze yasixoza. Kosuke bumkwe. Yabona kunganikwa ngqo. Amajita onje. Ingxaki. 7 ngiske 1 page. Uba? Utheni? Ngiske 1 page. UJ 10 out of 10. Why? Eh, uJ unale. Kanene why? Why? Ingxaki benditshuzile ekuqaleni. Hey, uJ. Kanimselseni. Tommy. Mehlo kaTomi, Tommy 10. Yohaka lo hayi. Hayi. Akho nikumrate Hayi. ke. Akho nikumrate. 100 akho nikumrate. Ha! Ntwana yam. Awufana. Abana. 100. Ndichuze Choose umuntu odlala next. Juliet. Ba? Julia. Juliet. Bo. Chongeni Jongeni okwazi. Andiyazi. Kuthiwa dlala impundu basically. Uthina? Yes sir. Kamselise base base. Base nathi isitulo ama kabuchuzo omnye umntu. Ngingathi semcimbini le setup la. Zizo. Boy, Zizo. Big zero. Big zero. Don't chase her. She don't wanna. Le nto seliyabhora ngasiphele ishoti. Nalini ka. Uthi sithi hayi iphele ishoti. Ngezele uyenze. Yokushushu nyhani. Khona fan nje. Okay, Zizo choose abantu endikusela. Khayenze fast vele wena uthi. Yeah, Juliet. Ukhetha ba mbali. Yo mbali. Uzoyenza. Akadlali kanjalo, uzoyenza umbali. Zikhethile. Do a 10-second slow intense eye contact with someone. I don't know, you guys choose for me. Shona. Senza lo mshini. Benzile shona. Oh, yenza no Shona. Abo Shona kala ba. Yiza hayi shona hayi shona. Ahlale ngakulo. Okay, kuthiwa Ulula le nto izohlala ngapha mbali. Wena shona hlala ngapha mina mfethu. Hlala ngapha khona. Sondela Shona icala landoyikisa. Ah, pitchini kuhlala kule ndawo uhleli kuyo wena. Kodwa ngabonakala Shona. Yandoyikisa lo cha ngicela nibhekelele ngapha. Ngihlala phi mna? Hlala pha. There's another one. Do a 10-second slow intense eye contact sound. 10 seconds, ne? Yandizoyibala ngoku efowunini yam. Akaqala, akaqala. 2, 1. Akaqali. Wait, I got that. Okay, cool. Jo, kuthiwa uyalibala wena shona tshera kwayifunyenwa sithi. Ithi nje nazi uyalibala. Abakuthiwa uyafuna udlala i-games kodwa sakunika itsheri. Uyanyela man. Andiveli. Ndiyaqalela ke le 10 seconds. Ndiyaqalela khona ndimane ndihleka. Okay, I know if I think Ujongana kanje ingxaki. Yeah, kuthiwa siveli. Okay. Kuyabalwa. Ya, ndizoyibala ndiyaqala. Kaloku kuthiwa intense, Yeah, intense awukwazi awkward. ukwenza intense. Yima, intense akenzeki nini i-distance. I-intense nanku, which means we have to Hayi, speeder Joe. Serious, niyajongana kanje like that. Yeah? No, I can't. I can't. Sorry, sorry, Chad. Sorry, Chad. Sorry. Thank you. Hayibo. Call and chat. Qala ujona shona. Okay, ukhetha bani unambali ngo? Who are you choosing ba enze? Yo. Yeah, bani ungicitheleyo mana. No, just choose anyone. I'm choosing, wait. Fuck. Bitches. Choose the bitches. Yeah. Sharamanika bitches. Uzoyenza nje. Bitches. Abo justice for sure. Yekuphela rito. Asiphele sanamhlanje i-stream. Asiphele. Ngichamanga manje. Yo, ayilula ke le. Ah, come on. Mimi PR training. PR. Ekubusiqalele. You can't choose the same person. Ah. Hayi, masiphinde siphinde. Ah, okay, nithi hayi hayi. Uphinde ndikhethe, uphinde ndikhethe. Penalty yakho xa uzoba ne-PR. Hayi. Theni ndiphendulele Asicela uba une-PR. Kuba usinike i-PR answer nyhani. I-penalty yaphinda. Yadika ubitch inyanisile i-check. Ah, le impossible le masiyiremuveni. Hayibo. Hayi impossible. Uzoyenza wena. Okay, eye contact yakho nomntwana yakho wena. Soka stile. 30 seconds. Yeah. Yeah. Bantu ndiyakhetha uZizo. Take someone 30 seconds in the room banenzani bazi. Bandikhethe 30 uZizo. seconds. PR uZizo sisimanga. UMzulu must kiss Nkosi. Ah, comment. Hayi asibonanga thina. Basebenzisa imagination questions. Uthela bambe. I feel like game kuzibe mnandi, everyone must be willing to participate. I like now to participate. Xa uzobana into ezathi hayi, uphinde uthini. Moving forward. Like, oh, kuyaselwa, like just do something, dog. Choose someone and then leave. Hamba nayo. Hayi ufuna upipe. Cause xa ungafuni uparticipate, why are we playing i-game ke ngoku? Yabo i-chat itsho umntu ongafuni uparticipate maka-request. Abize u-Uber. Laa nto zathi yenza ke ngoku, yeah. Okay. You are just Ndingancamisa iinyawo zam. Wahamba naba. Why ninganda? Wahamba naba. Ngicela kuthiwa i-PR yabo base ithi i-PR nayi. Ndithe i-PR ndithe Uhamba naba. mali. Okay, bani enomkhetha ke besides uMani Masambo? Everyone must be willing to play. 30 seconds. Kuthiwa i-PR. So lokho ke iimelo zam ziyi-PR. Ah, it's fine. Kodwa umbali. Ah, man, phendula. Ngeenyawo zam. Hayi le or Wahamba naba. uhamba nabani? He's an easy boy. W in the chat. You said 30 seconds is fine. Yeah, busy. Themba, it is fine. Shout out my nigga PG, man. Umzulu makancamise mna. Usekamishila mna collect content. Umzulu sanongxama. Abo bitches phela 10 seconds ngo 30 seconds man. Ah bitches buya ngo. Khetha bani vele? Khetha wena. Hayi. Yabona lufuna uyenza khetha wena. Wena uthanda uba unique. Ah, ngikhetha wena ndibuyile kunjani? Uma uthanda uba unique. Ngikhetha yena. Yeah, after this one. Izekhethiwe, matter of fact. Hayi. Ewe, izekhethiwe. Abo, izekhethiwe, soze izekhethiwe. Unamaqhinga wena. Amakhuthu izibethiwe. Yabo, ngiyini dum kanje. Eh, ilula. Tell me baza bayilona note. Uzasixelela lo umsparishile ba uyathini. Kanti umsparishile umzulu. Ja, umzulu. PR train umzulu. Yeah, class. Awu class yakho mfethu. Utheni mjida kuthi? Ngibulisile cha. Utheni mjida kuthi? Ah, ayogame lokho sithele nothi. Abo inothi lento belithele kuye. Abo ningenaphi? Umbulisile inothi lo. Ningendawo man. Ya into le side. Udumile xa ule side. Eh, sande. Uyakhalaza kanti ibhike mfethu. Ibhikile vele game uyayifuna. Yebo baba. Baba. Afumane west. Hayi kangenzi. Okay, mine, you gender doesn't matter. Yes. Ah, it doesn't matter. Ah, it doesn't matter for this one specifically. Who am I? This one, ne? Somebody. Chomi. Ah, yeah. Chomi. It doesn't matter. PR. PR. Your friends. Ah, yeah, ndiyakhalaza. Zii-friends aba. Okay, nakubali ke she wants. Ewe. PR. Siyenza apho okanye Zanapha. Zanapha. Bengiqamele ngakho. Oh my God. Omali basoloko benje bo. Akeva manje. Basola full mazabane. Kaloku I'm pouring it into you. So I'm drinking and then. Yeah. Guqa wena sisi. Yeah, Thokoza gogo. Yo, hayi ze content. Faku. What? Ooh. Shit. Yeah. I wish it was me. Damn. Uchuza bani wewe? For this. Yo, shout out to the sub Tabang. Tabang Tabang Daniels has gifted one sub to viewers. Shout out to Tabang one time. Okay, sikubani sikubhesi. Bhesi nasi isitulo amampondo akulindile. Siko segaraji asiko kumsilahlekile. Hayi lula boys. Lula le. Yeah, lula le. Swap an item with someone in the room. Is that base? It has to be a girl, though. Chair, it has to be chair. So I swap it now. Oh, let me give you my watch. Yeah. Yeah. Yeah, get trained. How much is much? Yo. If you have three. So why not kujenga? Funa sifa kusange khawukhanisa. Sange nya. Okay. Khetha ba. Ngikhetha intako yethu manje. Ngikhetha intako yethu. Khetha ba. Vlog. Oh, it's okay. Shout out to vlogger Sean 2.0. Ithi lambile ibhoza yakho. Ayifuna le. Is a twin. Ithi lelo twin. Asiyoya le. Yabona ufanele belimazi. Ah, the vlog is Sean 2.0. Ah. Kwamna ngo. Ulambele ntoni? Content bro. Ndifuna uhlutha. Yeah. Kiss someone you find attractive in the room. Yima ke ngo like le kiss ithela ntoni, baby kiss okanye kiss emlonyeni? Yeah? Baby kiss emlonyeni. Coco. But this is too much. It's not too much, bro. I get quit up at 10 in the morning. Now you never get Ah, quit. so stress asozitrend ya. Untswembu nje baby. Nyani seyiyenze nje. Izakwenzeka. Vloggers can never trend. Noma ngumjita ekhaya. Yebo, ngikhethe ngamabomu ora yakho ngithembile. Only after 9 months, Tom is a passionate. Yeah, kuza la. Lokho. Yeah. Chema ngandifuna bonke lahla imehlo ayifuni. Cacisa vele uyenze vlog. Why does Cheese. Wena bra. Yo Pause. Yo jonga la comment. Hey, yeah, ay. Ufunda. Oh yeah, la iboniwe. Wo. Khawuncamise mfethu sidlule kule way. If I can Not a big deal. Yena usedukuza. Sendikwethe bro. Ukwethu ma? Awu mbali? Cheap Mbali. Kazi khaphe. Hayibo. Yeah. Ke ora kamjiliza lahleka namhlanje. Yayibona. Lahleka ngoku. Yayibona. Uyakangela. Uyakangela. Abo but umbali umtshize ufika Bekuvloge hard ngoku. Bekuvloge hard. Yabo kiss buang bani. Yamas. Umbali umtshize ufika vele umbali. El ora. Nam akawutshizo wakho ke vele. Choose J man. Choose J now. Choose. Oh, choose umntu zawunatsika. Yeah. Maphuzu J. Inam. Maphuzu J. Number nina. Nam. Oh, baby girl. Let me see you tell you or into emkile afethu matsuwari or uzophinda uyizame. Hayi Hayibo. Ayihambi ora. Noba mane se-2 qha kanye 3. Lisekiwe. You are I condemn. Hayi wayikhona mayini. Kwe. Hayikhuphe nje ya. Eh, funeka i-remove qha. Kanti masebe kwabam. Yeah. Yeah. Umuntu okwi-relationship apho uyatshuza yena telefoni ufowunele itshere yakho uba heyi indoda yam le hlukana nayo itsho le way like uzotshuza umjita kwi-relationship afowunele itsheri yalo mjita bathi intle nomntu wam lohlukana. Abuzocela stream. Awuthethi please nje. Thathe kashona. Kathathe kashona ndeyivutha. Atyusi njani mfethu? Shona. Njani mfethu? Awumjita kaloku. Ushona ujolayo mfethu mna. I-chat jonga i-chat ithini? Chat bendishawuta ngawo kodwa mntani fona fonele uArthur. Awuleli Arthur. Sawubona xa ufowuna. Okay, Patro. I know Arthur. Uzawusamfonela apha? Bazothetha nam. Balalele. Itshisuka manje uyohlala. Hayi bo chat. Fonela i-chat kamjita. Baby. Content. Content. Izothini? Uthi nditheni mntaneni? Sumva imakayo. Lithe ndithini kuqala? Umntu wakho. Hello. Ndithetha nomntu kaShona. Hayi, tsho ingxaki ngumntu wam. Qha ndibone le namba apha efowunini. Sendiqomba mandiyifowunele. He? Ewe, MIF. Okay. Oh, sister like jonga sister wise for life. Oh, sithandana sobathathu. Wathi wawo. Oh. Okay, my love. Enkosi ba. Ndikuthanda nomntu wakho sana. Ingathi idlala le voice. Wayidropa. Hayi double aura. Yho, wayidropa, yho. Hayi bo, uzayibona uba sistrim nje. Ikade mabishu. Hayi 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 yena alingqi. Oh, hayi bayithenga. Hayi bo, hayi bo. Ublokiwe, yes. Ayikho yena, ayikho le. Ngiyamakhela uShona. Ngiyamakhela. Ngeke khehla ukhona njani? Akukhona khali. Ah, bese wrong. Bese bese yo ay. Ah, bese wrong, eish. Yebo, bese yena bese wrong nyana. Bese wrong. Cause bona la lapho, I feel like into yeke le yenzeka la yebe wrong. Wait, do you remember what I said yesterday about Shon's girlfriend? Hayi guys, makabonise istrim kaloku azoyazi uba ijoke. Ewe, Shona, bakhona abantu abasinika. Yo. Seyiphelile i-relationship yenjani yami mhlawumbe. Ningavumi guys, anizovuma. So protesta baba Shona. Hayi man. Protector. Sekhona molweni bhayi. Molweni bhayi. Hayi man, the protector. Hayi man, the protector. Ibhele sekhona. Molweni. Yo, it's dead. Kuthiwa call Yolanda. Hayi bo, sifunda i-comments Molweni bhayi. Bele is him. Ofisi ichamba. Uthini? Indoda ixolisa lo hlobo. Yeah. So ngicela sibize noShon ke. Sixoliseni uShon. Le phone athi ngicela ethetha noShon. Le phone. Oh, hayi. Yeah. Sisekhona ku-breakfast yendlala icala. 12:30 sisekhona molweni baphulaphula. Soxolisa kuSean ngo. Let's get Sean. Sifuna umilehle uSean makeze ngaphambili soxolisa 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 molweni ngaphakathi sisekhona. La madoda fona ke. Ngazi la madoda fona ke. Yeah, but ube ulapha. Ndimbone kwi-live uhleli nenkosi. Molweni apho. Andikimsela mna namhlanje. Abo ubuSean? Sean usade take calls molweni siyabulalisa ku-breakfast yendlala ekuseni. Hayo. Mane ndibaleka mane. Ah, he's still on a call. Kuthiwa mahlaleni heyi. Yeah? Kuthiwa masiqhubeke ekuhlaleni. Heyi. Now Wenza yes. isense kodwa. Wenza isense. Dre. Nali masele that's short, but I feel like everyone can just bona ndingayaphakamisele ngo. Okay. Just have fun guys, nazi short. Ah.